Ma ri kona? A Mr. A va ta ni tlanga nghoma yin'we ntsena.